Karibu trano. Aza misy raha mampiafafa loatra eky fô trano. Agnatin'ny tsamindaminy. Damindaminy hely ndraiky. Rafitra mahina, raha hoandro io. Eia, anjara. Che caracola. Kanitsika tarafona zay. Izy andro mafana. Anamono marary. Andro mafana izy. Zafana araiky mitokotoko tarafo. Anao ndraiky tsy marary, tsy tokony manasavana dokotera. Anao mandrefo no izy andro mafana izy. Hafanana koa tsy tokony mitokotoko tarafo. Za ndraiky talentana ndraiky izy. Andro kofa mafana tarafurany fô zay kira. Anao donko raha misy aretina. Tsy marary fa eky fô izy zegny taranakanefa eky taranakanefa mipapaka fa mafana andro. Raha zegny andro koa raha mihetsiky marigny. Aloha mahany. Mbô fafa aretin'andro zegny. Tsy aretina za fô izy magnano zegny zay efa mipapaka fa hafanana kofa mafy. Magnano izy mihetsiky fô. Fazendo ohatra manjary mitanao fô izy tsy aretina raha zegny andro koa mihetsiky maro.